Olá, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do canal, né? Espero que todos estejam bem. No vídeo de hoje eu vou estar gravando o vídeo de faxina completa aqui, né? Que eu tava precisando há bastante tempo, mas eu fui enrolando, né? Já gravei, né? Só tô passando aqui no início pra fazer a introdução do vídeo, né? E já quero pedir pra vocês, né, que se vocês gostarem, deixa o like, que isso é muito importante. Quando vocês deixam, o YouTube entende que o vídeo é bom e recomenda pra mais pessoas, tá? E se tiver passando aí pra vocês já, gente, a opção de hypar, por favor, hype também o vídeo, né, que isso também é muito importante, tá? Mas antes de tudo, eu gostaria de estar indicando pra vocês o canal da Juliane, tá? O nome do canal dela é Julie, Vida Simples, Mãe de 2. Vou estar deixando o print pra vocês de um dos lados e também o link do comentário... Ai, gente, tô confusa. E também o link do canal dela, tá? No primeiro comentário fixado. E é isso, tá? Espero muito que vocês gostem, tá? Vou deixar o vídeo tudo bonitinho, tudo certinho passando pra vocês. Everybody makes mistakes, 'cause no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. It hasn't always been like this. Remember when we were in love? You were always there for me, and we could talk for hours. I don't know what happened to us. Oh, 'cause we bring each other down right now, and I don't even know why. You know, I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. See me walking out the door. It's better this way, you know this ain't working anymore. It's something that we should have done a long time ago. You know, I think we should say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. Acabei aqui, ó, de lavar, né, a porta, já lavei tudo, por fora e por dentro, enxaguei. A janela também, aí quando secar melhor eu mostro pra vocês, né. E minhas roupas tá ali, gente, lá fora, tomando chuva, né, porque tá chovendo, então vai demorar, né. Enfim, e aí eu já tirei todas as coisas ali, ó, da geladeira pra tá lavando, né. E eu vou tá limpando também, ó, a situação que tá, né. Eu coloquei pra descongelar e, né, já viu a bagunça que faz, né? Que entra aqui no buraquinho, tem aqui, ó.
E cai tudo aqui, ó, da carne, né? Enfim, mas é isso, né? Vamos lá, tem bastante coisa pra fazer. Olha o tanto de brundega que eu saí espalhando aqui pela casa inteira, ó, né? Porque a cozinha é pequena, aí eu preciso de espaço, né? Eu fui colocando tudo ali. Mas é isso, ó. Vamos que vamos, né? Tem coisas ainda pra organizar e eu pretendo terminar isso aqui antes de 5 horas. Espero que dê certo. You're like a river in the dark. You stare me right, you lit the spark. And I can feel you tearing down every wall. Come one, come all. You're like an early morning breeze. Your soft red lips and gentle tease. You must have been sent just for me. Come one, come all. Just when I need you, you set sail and navigate. But when I need you, you lift me up till we levitate. You're mesmerizing, hypnotizing. My eyes are set on you. Through the fields of young romance and under blue skies with an open glance, we head over heels filled with dreams. Come all, everything, just when I need you, you set sail and navigate. But when I need you, you lift me up till we levitate. You're mesmerizing, hypnotizing. My eyes are set on you. We can go wherever. We can be whoever. You and me. Just when I need you, you set sail and navigate. But when I need you, you lift me up till we levitate. You're mesmerizing, hypnotizing. And my eyes are set on you. Remember me, I remember you. I've been thinking about you more than ever. I guess I'm lonely, I'm starting to grow old, and I thought my youth would last forever. Take me back to when we were kids and didn't care if we were acting stupid, 'cause all we had was us. If I close my eyes and think about us, I can see the person I know I should be. 'Cause honestly, I don't have no time to waste. I'm trying to come back to you, because now I see we were meant to be.
Geladeira, gente, aqui, ó, limpinha. Olha o tanto que ela ficou branquinha. Perfeito, né? Tá sequinha já, né? Eu sequei também com paninho, né? Ficou assim, ó, limpinha. Por dentro também tá bem organizado. Tô com uma mão só, eu consigo abrir aqui o congelador, ainda bem. O congelador ficou assim e lá embaixo também ficou tudo organizado, tá? E é isso. Não consigo abrir a outra. Enfim. E agora eu vou estar jogando água aqui no chão, né? Vou estar esfregando com detergente, né? Porque tá dando uma limpeza boa aqui. O fogão ainda eu vou limpar, né? E acho que eu também vou limpar aqui, gente, ó, nessa parede. Que aí quando a gente faz comida e tal, acaba pingando, né? Respingando óleo aqui, ó, nessa parede. Aí eu vou estar esfregando ela também, né? Mas é isso, vamos lá, né? Still got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in the trash now. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew love like this would leave me in pieces. Oh, Emily, when did you fall right out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, but Emily, you are the part of me I fear. It will kill me when you leave and close my door. I can't believe it's already over. Too late to talk and fix whatever's broken. I always thought love like ours would last. I never knew love could pass. Tomorrow comes and you are not around. Feels uneasy. Oh, Emily, when did you fall right out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, but Emily, you are the part of me I fear. It will kill me when you leave and close my door. Said it'd be easy to be in love. Who said that the sun would always shine? I'm not sure you realize what you are giving up. When did you fall right out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, Emily, when did you fall right out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, but Emily, you are the part of me I fear. It will kill me when you leave and close my door. Oh, Emily. Oh,
does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone, before you get to meet someone like you? Pessoal, finalizamos aqui o chão, né, que era o que tava faltando. Era a penúltima coisa que faltava, né? E aí, só pra acabar mesmo, né, só vou ter que finalizar agora com a organização dos armários, né? O meu armário e o meu aparador também, ó. Vou ter que limpar por fora, por dentro, vou organizar tudo. Fala oi? Oi. Vou ter que organizar tudo, né? Limpar, né? Tirei todas as louças ali, ó, do armário, né? Aqui a janela já secou, né? Que lindo, gente. Fica perfeito, né? Quando lava. Nem parece que estava tudo sujo. A porta também, ó, limpinha. Maravilha. Meu fogão também eu limpei, né? Como vocês viram. A parede também eu limpei. Essa parede aqui que fica o fogão, né? Como eu falei pra vocês, sempre tem que limpar. Por causa do... quando faz comida, óleo e tal, né? E etc. E é isso, gente. Vamos lá, né? I can try if you let me. With our lives I am bleeding. Who am I without stories that aren't mine? What I did to achieve you gave me air, thought I had to. I'm untrue, it's not pretty, the truth hurts. And you stayed on the ground while I was high. Yes, you've been here before, you closed the door. Now I don't know what to say, I expect you to leave. I deserve to be unheard, but I want you to see that you are the reason why I try. I don't know what you're thinking, but I know how you're feeling. I have crushed and burned someone before, and now I'm afraid of the person I'm pretending to be. But I'm more afraid to tell you I'm less than you see. And I know when I let go right now, I'm gonna turn you against me. 'Cause baby, you stayed on the ground while I was high. Yes, you've been here before, you closed the door. Now I don't know what to say, I expect you to leave. I deserve to be unheard, but I want you to see that you are the reason why I try. 'Cause it's the look in your eyes, filled with doubts and I'm scared. I am trying my very best to make it okay, but do you even care anymore? Yes, baby, you stayed on the ground while I was high. Yes, you've been here before, you closed the door. Now I don't know what to say, I expect you to leave. I deserve to be unheard, but I want you to see that you are the reason why I try. Say something like you love me and make my day, like you always do, like you always do. Hold my hand and look me in the eyes so I can tell you how I feel, tell you how I feel.
Finalmente, né, gente, finalizei tudo, né, que faltava, graças a Deus. Olha, só os armários, né, ficou assim, ó, tudo limpinho. O armário tá limpinho, organizei o meu cantinho de café de novo, né, ficou assim. Tô apaixonada ainda nessas xícaras de coraçãozinho. Perfeito, valeu cada centavo. Muito fofo. A porta ali, gente, ó, já falei pra vocês, mas eu vou mostrar de novo, ó. Ficou limpinho, fogão também, pia, janela que eu lavei, geladeira também, né, que eu lavei, tá limpinha. E é isso. Ai, balcão aqui, né, tô eufórica, eu tô cansada. Mas é isso, ó, graças a Deus, né, finalizamos tudo. Deixa eu mostrar de outro ângulo pra você. E é isso. I will get close to your heartache if you wanna open your door. Então, gente, esse foi o vídeo, tá? Espero muito que tenham gostado. Se gostou, deixa o like, que isso é muito importante. Quando você deixa o like, o YouTube entende que o vídeo é relevante e bom e entrega para mais pessoas. Pode deixar aí também sugestão de vídeo, críticas construtivas, que também é sempre bem-vindo, tá? E é isso. E até o próximo vídeo, tá? Se Deus quiser.